Malawi Today. Komuno chikondi chija tikuchiona mpaka pana kuziwa kuti makolo amavutika kwambiri akuti school ija ikhale ya ulere imapompo nkhani a UTM nkhani ya Chikangawa accident Chikangawa negligence ija ya Chikangawa inu a UTM mulipo ma MP 8 anthu amavota mmizimu anavota kuti adziwe za ngozi ya ifa ya Chilima ndi anthu ena 8 aja zili ndi inu a UTM kukhala limodzi ndi a DPP mabiru azikapasa ku parliament chimodzimodzinso a UDF Aisha Mambo Adams Mayesa Jorobara anthu amene ali kumbali kale ya DPP kupatikiza ma MP a independent tiyeni please tigawe chitukuko kuthandiza kudzera kuma bill chifukwa mukapangisa pasi bill ija mupangisa kuti professor amwaza chitukuko bwino wake tu chitukuko ichi sichakuti ayi kudowa sana pereke voti sukuru ya sekondari yetu musiye za nyauzo muphunzira nawo komanso tili ku parliament komweko kugwirizana kufunika kwambiri professor achita bwino kwambiri asankha Bambo Suleiman kakhala speaker tindi chikuphera kuti ku chipani cha DPP komanso ma MPs ambiri agwirizana nazo chomwe amalankhula kuti chomwe kholo laona litakhala pasi iwe mwana sunga chone utayima ndiye ku UTM uko kwatuluka Nzimayi nimamvaso kuti Dr. Catherine Nzimayi womvetsa Nzimayi wachichepere wa size wa nzeru zake zakuya amene amathandiza nthawi ya mavuto ndi mtendere omwe akuchita vai mpando wa deputy speaker kaya ndi second speaker kodi uwayankhula chani amalawi makamaka ma MP amene ali ku parliament Nzimayi wophunzira bwino zonse zomuyenereza ali nazo komanso gender akampereka speaker wachimuna ukukhale Nzimayi wake zonse zofunikira ali nazo Catherine Mzumara ife tikumpanga comment kuti ndi Nzimayi wabwino amene atha kuthandiza parliament kuja kuti iyende bwino akagwire ntchito limodzi ndi Bambo Suleiman tionaso kuti zimavutanso kuti kumpoto kunomba zapeza ayima mozi akubwera saa 2 ora 3 iyayi supporteni munthu mozi nde pachiche amati nzako akati konzu nayo somba ati konzu a DPP mulandira support yokwana kuchokera ku chipani cha PP UDF UTM Nzimayi yuyu Dr. Catherine Nzumara uyu mupaseni support nanu a DPP tikudziwa kuti anthu amavota ndi cholinga choti zonse zikhale pamodzi chimene chinali common enemy wa ife ndi Chakwera ndi boma lake la Manyakalicha ndipo awa takayika sazabweraso yayi awa andizaka 200 sazarwaso mboma MCP chipani cha Nkhanza chipani cha kupha chipani cha Sankho komanso chipani chosayamika pachanane na kale tikunena kuti moyiwalepo ino MCP tukuzani strategy imene tibwere nayo pano ana ku primary aziwa nyasi zimene munapanga kuchoka 1961 up to 2025 lero lino chifukwa inuyo inu anthu osayamika ndipemphe ino a DPP please musatengere khalidwe limene amachita china chimwendo china chilichonse kukhala yekha master of ceremony secretary general kaya a president apita kuti yekha antipani kunkwira dyera limapweteketsa pano tikunena professor Arthur Peter Mtalika mai Asa chakufa chihana ali busy ali mu office amalawi kuti apase amalawi akufuna federeza amalawi akufuna misewu ndizimene zomwe tikufuna ifeyo osati president mwakukhala kwera ndege kutuluka panja siku nelos kuononga misonkho anaenda maulendo 70 chakuti kumaka kuparasa njinga ku Germany munthu uyu wodziwa chizungu waononga Malawi achakwera amangidwe ndiponso ma benefit yawo asapasidwe chifukwa Malawi mene unenapa amwalira miyanda pa utsogoleri wake shame on you MCP president former Chakwera manyaza kugwireni dziko lina kukanikani ine ndi Raidon Mangochi Comrade Stevens Msokwe chokera kuno Karonga.